Jisu marang ge dularaga misi ko, tising nen somoy re ondo endo duliye ko, tising ina do bo nele tena abon ko do Matthew 5 porbo, ina do 31 podo ete abon ko 32 podo, 31 ondo 32 en bari podo ge. Matthew 5 porbo, ina do bo tena 31 ondo 32. Nen bari podo, endo duliye ko nintar do ola kana, heading do bo tena china, andi riya tonol. Niya ko kajiye kene, jai aya ira e bagi redo, ini bapage sakam ol kete emaike. Mendo añ kajiye petena jai aya ira angir paiti bage kete, ita mente bagi redo ini aya ira angir paiti paiti ichiye, ondo jai bage ta ira e saitibei redo ini angir paiti paitiye. Hallelujah. Dulariye ko, endo do tising nen manarang siba sara din re, ondo nintare jete bele en haga kaji lika onusare tising apaman ko talar añ nen video iñ share tana. Ondo nintar abon ko bu neliya esu somoy re biswasoa kanai mido haga. Ondo mido jete bele misi biswasoa kanai. Ondo mido hagai biswasoa kana, mido misi kai biswasoa kana. Ondo ge mido misi biswasoa kana, mido haga kai biswasoa kana. Endo dulariye ko tising abu nintare bu nele tana mido bisoy, jete bele mido biswasoa kan kui hon, chi hapanum, chi mido misi, mendo ini ai china chikeo tana mido ka biswaso ni tere judi bi taiye ne, endo do china uba tana, je ini tere chimi tenge taiye ne, nochet aya jibon juri mente manating ki ite akin apasarayan maddhomo re, ae ini aya kuwa mente manating ki ye, mendo inga apu ko jete bele ako kako suku sanango tana je ka biswasi kore nire kene, nochet ni do mido renge ho kore nire kene, ako esu ko sangiye dunia kilimili jinso ulu kida ta ako china ko chike tana. Akoa nijor mido hon kui, chi hon ira mendo ini do ko china ko chike tene, bage ichi tene ko. Ondo ina lote, ondo abu man ko nintar bu nele tana, ini jete bele ae ina bage ichi tene, endo do jodi ko ako ini ko bage ichi tene. Endo do nintar bu nele tana, ako jodi ita kuwa tar ko andi ichi hurei tene, endo do ako ini akoa hon ira do angir ondo bebichar paiti ko paiti ichi tene. Ondo mido bisoy te jodi abu bu nele tana, mido biswasi ten haga jodi biswasi ten kui ge jete bele menke do misi ge jodi bi aguwe ke ye, Men redo akowa poribar redo kichita ote asa bi koma, ondo ina lo ote, ote asa kom lo ote, men redo china kin chike tana, akin inge apo kin, akin ina kin uru'i tene je kage inku owa redo akowa ote asa esu koma, ondo niku do ka bugin ho ko tana ko mente uru kida ete, ako china ko chike tana je, ako do en akowa hon era do akowa ko kiya hurei tene ko, agu hurei tene ko. En redo china chike no kui hono bisaso akana Probu Jisu Masi re, Probu Jisu Masi e bisoy ada akadae. Ondo ge ina lo te, ondo ge china chike otana je hagao ge Probu Jisu Masi e bisoy ada akada. Mente redo, akine mone jidu chike kene tola kana. Men redo Isor abu jibu ada kada, Bible re ola kana. Je intar ola kan tiya leka je abu man ko bu nele tana je nintar kaji otana je akin okoy Isor apu jodaw ta kine chi Isor apu jodaw ta tan tiya manwa ina chuileo aloka e tan gae. Endo dulariye ko esu somoy re abu man ko protekti jaga re Isor apu e ho ko chi okon ko ju Isor apu e dasi ko, okon ko ju Bible riya kaji lekate ini ko do mendo dut ko meno otana. Mendo en Isor apu e dut ko nen ote disum re abu man ko tala re taike te ako Isor apu e kaji ondo niyom hukum ko abu ko etoa butene, jete bele abu inku ko etoa butene, etoa butene ko sari giya, men redo abu esu somoy re en Isor apu e dasi ko abu ka manating ke ko tan lo lekate, ako okona jiu ko kaji ye, ondo kaji tiya do bu duya kundem kiya ete, kage ale do nen redo kale suku tene men kiya ete abu china abu chike tena abu e nijor hon era abu renge owa re minai mente abu bu agu hurei tene bu kiya ruwei tene bu. Endo dulariye ko ninta re soben ko ete abu man ko esu marang bhul huba otana mente abu ninta do bu tising nen ju Matthew 5 porbo 31 ondo 32 podo redo abu sapa sapa e udube tana. Ninta redo jodi bi huba daiye mindo aya juri aya suku sanang leka tege inga mane en era do aya okoni autei ten era do chuilo ka e bage daiye chi andi ken era chuilo ka e bage daiye. Ondo aya suku sanang lekate ini do inka do bage tiya do banua. Jodi bi abu 31 podo re bu nele tan leka hisab te ina do inta kaji otana je niyao kaji kene jai aya era e bage redo ini bapage sakam ol ke te imai ke. Endo dulariye ko ninta re kaji otana bapage sakama imai te bagei ke. Nina do okoyag dipileng re taikina? Ena do Mosa omolo re chi Mosa dipileng re, menkede ena do papar niyom re taikina. Mendo papar niyom re taikina. Mendo nintar do bana nama niyom re do Jisu Masi nen ju 32 podo onusare kaji tene. Mendo añ kaji pe tena jai aya ira angir paiti bage kete ita mente bagi re do ini aya ira angir paiti ichiye ondo jai bage tat ira saiti bei re do ini angir paiti paitiye. Haleluya. Endo nele pe nintare ju 32 podo re Probu Jisu Masi sapa sapa bhabore nina e sodore tana, eje china kaji tana nintare do, jodio bi okoe kaji re do nijor, jodi bi aya kua ge, jodi bi en aya ira okon kua lo te jodi angir paiti, bebichar paiti, paiti tene mente jodi kae sabaka ye chi, kae nilaka ye chi, jodi bi akin baro jaket kakin sabaka noa, en porjonto do ini do chuileo kae bage dayiye. Jodio bi bage dayiye chimiteng aya ira, chimiteng angir paiti, bebichar paiti, paiti tene, mendo en dipileng re jodio bi ae nam taiye enre do bage dayiye, ondo jodi bi angir paiti, bebichar paiti kae paiti tene, ente bagei re do nina do mindo aya ira. Mene re do aya nijor jibon juri ini do angir paiti, bebichar paiti, paiti ichi tene. Ondo en kuao ge ae ita hapanum chi ita ira jodi bi ita ira ge chi do ira do kage mendo ita hapanum jete bele agui tene enre do en kuao ge ae do angir paiti ondo bebichar paiti, paiti tene. Ina mente dulariye ko nina do abu nintar bu nelkida je akin ham buri biter riya kaji. Mendo dulariye ko abu prothom re juñ kaji ten lika ge abu ge hon ko ko bhule tena ko, galti tene ko thik giya. Mendo abu e hon ko abu bu sumjao ko tiya mina, china chi Bible re kaji kede apeya hon ko do huringe tege ape eto kope, huringe tege Isor ape boro man eto kope, ape do mene do duer pali chi abon ko mente ado duer kore bachi bondo ko dunia bisoy kaji otana mende en kore ape man ko ole pe, ondo ape man ko nide singi, ape man ko binti ten prarthana ten somoy re uwa re mina kat pere, soben somoy re apeya hon ko do huringe tege Isor ape boro man eto kope. Mente nina jinso eto abu man ko Bible e kaji ked bu, mendo abu jete bele hon ko bu saki ko tana, mendo en dipiling re Isor apue dut ko men ke redo, okon ko je abu man ko lagid inku do dut ko meno tana, okon ko ge je Isor apue dasi ko mene redo pastor ko, ondo ge ina lote okoy bu mene tana prophet ko, okoy bu mene tana prerito chi apostol ko, ape dunia likate okoy oko lika pe mita ko tana, mendo ini ko do hoba tana chikana, mindo ape man ko lagid mindo mindo dut tene ko Prokasito kiteb onusare. Endo dulariye ko tising abu nen somoy re abu nimina bisoy bu uru itiya mina je tising abu do abue hon gana ko esu bu suku tekowa, ondo abu esu bu dular tekowa, ondo esu bu suku dular teko tan lagid te abue hon ira, chi abue hon renge re tayu ke, ondo duku kosto sasti muskil re tayu ke, abu nina do abue inge apu ko abu ina bu uru itene. Mendo abue uru likate ge nina do bhul tene mentiya do kañ mene tana, men redo abue uru nina do thik giya. Men redo Isor apue samanang redo chi Isor apue pe te jodi mene redo abu bu nele tana nen Pobitro Sastro nen Bible pe te do abu do okona jo Isor apue jurao tat tiya, okona Isor apue tol tat tiya, mendo ina do abu man ko do chuilo ge abu tanga dapai tiya do banua, ondo ina abu man ko bu, mane bu tanga bapa ge chikin tiya do banua. China chi akin do akine mone jibon re akin kin topola kana. Jodio bi, nintar nele pe, akin jodi kin bu bapa ge ichi ked kine, en redo abu man ko abu bu bapa ge ichi ked kine men redo akin kuao ondo kuyo, abue hon irao, nochet abue arao, nochet abue hon sedo, nochet abue kimino. Abu jodi bi nen ira kale sukuwe tene ni do esu tuni giya, joko e lika giya, ni do bidya budhi banua, ni do kohlo dara giya, nen kimin do chi nen ira do kae sumjao mente hanar ko abu ini esu kede bu chintaye bu irangiye bu. Ondo tapore abu jo huyar ko abu man ko enka kese bu esu kede bu irangiye bu gonde bu chintaye bu. Ondo en likate abu bisasi ho ko talare abu sobina bisoy ada kadai te dunia kili mili en likan pap opora chide ko paiti do abu man ko talare huban tana. Ina mente dulariya haga misi ko ondo jete bele abu tising nen bisoy idikete abu nintar bu etoye tana je okona jo akin undi bu yareo jete bele abue hon ira kae hota akan biter re abu do abue uwa re chimiteng mina ka iye mendo en dipiling re abu ini do bu sumjao ye je oko likan ho kore tayu tiya mina, oko lekan ho kore ka tayuq tiya mena, abu imiteng do bu kaji dei bu, sumjao dei bu, ondo imiteng kabu sumjao kiyete judi renge ware niriyana mente abu judi bu men kiya te abu en ho tae te judi abu bu bage ichi tene, endo abu do Isor apu e samang re marang birodhi bu bayo tana. Okona je abu Bible re kajiyo tana je okoy judi mido hoe papo ichi ten redo ini do aya hoto re janti diri dunge kete doria re hurle chabure iteya aya lage soben koete baniye. Mendo ina mente dulariya haga misi ko abu man koa jibon re abu nimne bisoy bu uru iye je ina do jetebele abu bu nele tana Matthew 18 porbo, jo mido jodi bu papo ichi ten do ini hoto re janti diri dunge kete hurle chabure tiya do aya lage soben koete baniye mente do ape man ko ina pe nel daiye je Matthew 18 porbo 6 podo ete abu man ko 9 podo aba pe nel daiye, mendo ape ina padae pe, tapor ape man ko pe sumjao daiye. Ina mente dulara haga misi ko tising abue jo nena, jo angir paiti, bebichar paiti, abue hon ko bu angir bebichar paiti iri ko tana. Nochet ako ham buri aya koa aya ira angir paiti bebichar paiti iri itene bage ki itene. Abu judi inga apu ko kabu, hon ira kabu bage ichi itene, men redo koa ini bage iri itene. Ako kako sukue itene, aya hanar hunyar ko kako sukue itene, inka to dunia kilimili bapage bisoy bain tene. En redo nen bisoy ko jetebele bapage bisoy ko bayo tana en redo abu man ko talare mindo e niyom manating ten tiya do kage, mendo abu niyom re, men redo abu dusi re bu to tana. Ina mente dulariya haga misi ko, soben inga apu undi boko misi kui ko, soben koge, soben koge abon koa jibon re Isor apue kaji proti abon ko samparo bu tayuq tiya mina, ondo abon ko soben koge abue hon gana ko soben koge samparo tayuq tiya mina, Probu Jisu Masi dunue hora re, dunue hujuq ten din re, mendo abu soben ge sirmi sum seno lagi samparon tege mina. Ina mente dimsi dimsi nen pobitro sastro riya kaji, mene redo nen maskal riya kaji, nen maskal riya kaji re chi nen maskal riya hora re abon ko dimsi dimsi sina kaete parchi nirel tayi kente tayuq tege huba abue. Endo dulara haga misi ko tising nen somoy re, ondo tising nen somoy re Probu Jisu Masi kaji tising nen somoy re jugao keda. Ina mente soben haga ondo misi ko, ondo huring marang undi boko misi kui ko, soben ko tising anya paete nina ge guari, ape man ko pure te pure like pe, subscribe, share pe, ondo chile ke chi ape man ko ete ondo ge jetiki okon ho ko enka papo re mina kat koa, bhul etana ko, galti etana ko, papo etana ko, mendo ene ho ko tate nen Probu Jisu Masi nen suku kaji betawa. Marang do tising nen somoy re jugaw peda. Soben koge Jisu marang.